Ongkhorjak. Aboni yagra record, ekta history. Sara India, sara Bharat borsho chomok. 2 mas ni bisingo Tipra Motha Bubagra netritwo o chwng ADC o chwng tini power achukjak. Aboni ektano karon, abo wngkha chini hani Bubagrani ashirbad, chini 19 dopha thansani je ashirbad, abo khe chwng tini ADC hapang achukjak. Phiyaba bondhugon, amsugwi paiyakho. ADC hapang achukma bai pai. 25 bosor romwi Bamfront sorkar, CPM sorkar, tamo khai kwlang thangkha jotono saimano. ADC no double zero, khali khe kwlang thangkha, mungsa kwlangliya. Tipra Motha zero ni simi tai chengwi ma tongo. Chini dophano, chini hamkraini bagwi samung khaina bagwi. Bwskangni 2023 election matro tai 10 theke 11 mas. Chini Bubagra sao, thansa ma tongnai, thansa phai sapainai, CPM phai sapainai, BJP phai sapainai, already suru wngwi thangkha. Norok joto nukjak, chini birodhi dolo neta BJP hapangni ADC ni Hongso Kumar Tripura. Remote, remote. 25 bosor melar madi remote rwjakha, 20 jon Tiprasa MLA rok, tabuk khe BJP rok, ani nok bwskang Bijoy Kumar Chomni aswk remote rwjago. Hongso babu, Tiprasa thansa, 19 dopha thansa, thansa bangte hobe. Kisu koron Hongso babu. Remote ma phayuka. Greater Tipraland wngkha khe ang Bangalore thang, koila thang khurui tongwinai. Babu, Bangalore o koila manthokya. Nwng amswk pojo saimya, nwng bwtwi leader nwng. BJP government bwtwi leader no opposition swnamwi tongkha. উপস্থিত যারা আজকে তিপ্রা মথা ওয়ারিয়র, আমি আপনাদের প্রতি একটা অনুরোধ, যদি আপনারা থাংসাকে ভালো লাগে, যদি আপনারা ইউনিটিকে বিলিভ করে, তাহলে আপনারা সবাই একমতভাবে থাংসাভাবে বসুন। Nang bodi khe kaulaiya achukyamani, thangsa khe kroha jaga achuklaimai khe hamnai, abo wngkhe naithogo taibo. Gana gana khe achuklaidi, hai hinkhe se norok kisa naithokma khe noknai norokni scenery. Bujikha? Hinkhe aske ekhane 70 72 bosor romwi nai, chwngno ek somoyo kuphur, kuphur rok sason khlaikha, Bamfront rok sason khlaikha, abai khe chikon chikon chini ancholik bodol rok chwng achaimani nukha. Phiyaba chini Tiprasa rokni kwpalo kunu phano chini bagwi khlai malangliya. Tini abono naharwi, abono nugwino tini Bubagra lai thangnai 5 tarik February o kwtal kaisa party achainani nangkha, abo wngkha Tipra Motha. Chwng Tipra Mothani naharmung tamo? Tipra Motha tini norokno chwngno tamo sawi nai, chwngno bo thansa khlainani naikha. Chwng saimano Bubagra kunu dino phano chwngno rang sanya, chwngno ri sanya, chwngno jaga sanya, bo chwngno tamo sankha, chwngno sudu matro sao, norok sudu ano logi simi rwdi, norok ano logi rikha hwnkhe ang norokno mungsa ya mungsa chini jeta kwmai thangjak, chini ostitto kwmai thangjak, chini tongmung chamung kwmai thangjak, chini culture, chini kok kwbangma bai kwmai thangjak, abono teibo se kiphilwi rwphaina bagwi se tini chini Bubagra o Tipra Mothano songchao. Kuno dino phano chwngno saya je norok chwngno omo hai ma rwnai, obo hai ma rwnai, obo hai rwkha khe ang norokno omo hai khlai rwnai hinwi. Phiyaba obo se swkang kwbangma rajnitik bodol rok chwngno omo hai kheno thokai nai, sudu vote gana o phaikha hwnkhe chwngno vote sanani bagwi nai, chwngno kwbangma kok sawi nai chwngno vote phaikha hwnkhe chwngno chini yakni vote nana bagwi borok chwngno kok saphaikha. Phiyaba tini Bubagrani khugo chwng tabuksa porjonto kunu dino phano khnai kho je chwngno omo hai khlai di, omo hai khlai kha hwnkhe norokno omo hai khlainai, norok chwngno vote rwdi, norok chwngno amtwi khlai di hinwi chwngno kunu dino phano sama khnaiya kho. Abo wngkha chini Bubagra ni je thansa ni mari ni kaisa samung. Nadi, tiniyo koila khunda bo nangya, oino deso bo thangna nangya. Chini Tipra Motha phaidi, Bubagrani loge phaidi, tiniyo BJP nono roglak, chini dophani hamkraini bagwi rwnai ekmatro chini Bubagra. Tiniyo ang sana muchungo, jephru tiniyo Riyangni kaisa problem wngwi tongwi, tiniyo udbastu wngwi tini Mizoramo thangwi tongmani. O jagao Bubagra Riyang rokno kok rwmani tongo je norokno chwng Tripura hani kiphil rwya, Tripura hao no norok ma tongnai, loge loge no bill pass khlaiwi 600 koti package rwwi tini Riyang rokno o jaga Tripura jaga romo. Hwnkhe aphuru bubagra kunu ya, tini MDC bo ya, aphuru bubagra kunu bo ya, neta bo ya. Kintu kok rwmani bisingtwi tini bubagra chini Riyang rokno tini Tripura hago tonwi rwmano. Aboni bagwi tini bubagra kok rwjak tongo norokno, norok jodi 19 tani 19 ta dopha thansa wngwi phunuk kha hwnkhe chini Greater Tipraland bo norokni thani yaphari rwjaknai. Chwng sai mano takhuk tai bukhukrok, chwng belaino dukho nango, tamoni hwnkhe chini dopha se chwngno ekota khlaina naiya, chini dopha se chwngno ekota khlai rwya, chini dophano bo chwng sikha ma rwnai, je borok chini dophani birudde kok sanai, chwng borokno bo ma nainai, karon borok chini dophani kokno khwnaya, buini dophani kok khwnao. Aboni bagwi je borok chini Tiprasa wngwi chini Tiprasani hamya nai, borokno bo chwng sini ma narwknai. Bini bagwi ang iro tongwi norokno kok kaisa rwna muchungo, tini Jolaibari hai i mat ground o norokno sana muchungo.